بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. Сийлахьчу АллахӀ Дала боху: «إن إبراهيم كان أمة قانتا لله حنيفا ولم يك من المشركين». Баккъалла ИбрахӀим ша уммат дара боху сийлахьчу АллахӀ Дала. Уммат дара иза. Уммат санна ийман долуш стаг вара иза. Ша уммат санна вара иза боху ду иза. «قانتا لله». АллахӀана тӀевирзина вара иза. АллахӀана тӀевирзина вара иза, «ولم يك من المشركين». Къанит вара боху хӀун ду? Иза Далла тӀевирзина. АллахӀ воцург кхечун цхьанне Ӏибадат ца деш, АллахӀ воцург кхин цхьа а ца оьшуш, хьаниф вара иза боху Дала. «قانتا لله حنيفا». Хьанифа массо а хӀуманах букъ тоьхна, АллахӀ воцчух массо а хӀуманах букъ тоьхна, Далла тӀевирзинарг ву-кх. «ولم يك من المشركين». Иза ширк дечарах вацара боху Дала. Хабар до ИбрахӀим, Ӏалайхиссалам, шеца цхьанна агӀора ширк доцуша, цхьанна агӀора оцу тавхьид тӀера аравалаза вара иза боху. ЦӀена АллахӀна Ӏибадат деш дӀаваханчараха, ша хьаьжча уммат санна вара иза боху сийлахьчу АллахӀ Дала ИбрахӀим, Ӏалайхиссалам, иза хестоша доссийна аят ду иза. И хӀун боху ду? Иза баккъалла Дела цхьаъ вича, Дела цхьаъ валарх беркат ду иза. Баккъалла Дела цхьаъ веш волу сага АллахӀ Дала хестош ву. «والذين هم بربهم لا يشركون», боху Дала. И бусулба нах хесточу хенахь, бусулба нах буьйцучу хенахь, Суратул Муъминин чохьа, уьш муьлш бу хьуна аьлча, цара АллахӀца накъост ца лоцу хьуна. Цхьанна хӀуманна тӀехь. Я устазаш ца лоцу цара, я авлияаш ца лоцу цара, я малайкаш ца лоцу цара, я элчанаш ца лоцу цара. Цхьанна хӀуманца, Дала кхоьллина долу хӀуманца гӀо доьхуш бац хьуна уьш, АллахӀ воцучуьнца. ДуьӀан тӀехь хуьлийла иза, Далла тӀе болх биллар тӀехь хуьлийла иза, я цхьа хӀума дехар тӀехь хуьлийла иза, цхьа хӀума сатийсар тӀехь хуьлийла иза. Башхалла яц иза. ТӀаккха Делан Элчанера хьадис деана кхунна ма хаара. Делан Элчанера хьадис деана, цо элира аьлла, Ибн Ӏаббасигара. Цо элира аьлла: «عرضت علي الأمم». Делан Элчано боху, шена АллахӀ Дала умматаш хьагойтинера боху. Умматаш хьагойтинера, «فرأيت النبي ومعه رهط», боху. Цхьа жима шеца тоба йолуш элча гира шена. «والنبي معه رجل ورجلان». Шеца цхьа саг волуш, шен йистехь ши саг волуш, шен йистехь цхьа а воцуш элчанаш гира шена боху Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. «إذ رفع لي سواد عظيم». И цул тӀаьхьа шена цхьа Ӏаьржа бода санна йоккха уммат гойтира шена боху Делан Элчано. «فظننت أنهم أمتي». И шен уммат ю моьттуш виснера ша боху Делан Элчано. Сатуьйсуш, оццул йоккха уммат шен уммат хир ю-кх аьлла. «فقيل لي هذا موسى وقومه», элира шега. Иза Мусай цуьнан къамий ду хьуна, элира шега боху Дала. ТӀаккха, «فنظرت فإذا سواد عظيم». Цул тӀаьхьа дӀахьаьжча кхин а йоккха Ӏаьржа тоба гира шена. Ӏаьржа бода гира шена, хӀун бода геннара хьабохучу хенахь дуккха а нах хилча цхьа бода санна хета-кх уьш. Иштта Делан Элчано кхин а йоккха тоба гира шена. «فقيل لي هذه أمتك». Цул тӀаьхьа шега элира: «Ер ю хьуна хьан уммат», аьлла. Ер ду хьуна хьан уммата, «ومعهم 70,000 يدخلون الجنة بغير حساب ولا عذاب», элира шега. Кхин цхьа кхаъ бу хьуна, оцу нахаца 70 000 саг ву хьуна, 70 000 саг ву хьуна, шайна хьисаб хир доцуш, хьесапа а хир доцуш, я Ӏазап хир доцуш, ялсамани чу гӀур болуш нах бу хьуна царна юкъахь аьлла. ТӀаккха и АллахӀа Делан Элчанна кхаъ баьккхина шен цуьнан умматехьа, 70 000 саг хир ву. Кху хьадис чохьа 70 000 саг ву аьлла хьахдина, имам Ахьмадигара еана йолу риваят чохьа, 70 000 саг хилла уьш, ша меллиг цунна гина верг. Цаьрца царний хӀора сагаца кхин а 70 000 волуш. Иза мелла а дукха хуьлу-кх иза. Цхьа пхи миллион саг хуьлу-кх иза, примерно иштта хьаьжча. ТӀаккха Делан Элча чу вахар бан и къамел дина. ДӀа чу вахча, нах буьйлабелира бан бийца, и нах милаш бу техь, мила хила йиш ю оцу юкъахь, оцу 70 000 юкъахьа, ялсамани чу гӀур волуш Ӏазап доцуш. ТӀаккха, فقال بعض: لعلهم الذين صحبوا رسول الله صلى الله عليه وسلم. Цхьаболчара элира бо, Делан Элчан накъостий хила мега уьш аьлла. Цхьаболчара элира бо, уьш ислам динехьа дуьнен чу бевлларш хила мега, жима болуш дуьйна дӀа ислам динехь хилларш хила мега элира бо. Цхьаболчара Аллахьца накъост ца лаьцнарш хир бу уьш элира боху. Цхьаболчара иштта хӀуманаш хьехадира боху. Ткъа Делан Элча, Ӏалайхиссалату вассалам, юха аравелира боху, шаьш къамел деш, шаьш къийсалаш хазира цунна. ТӀаккха Делан Элчано элира боху, уьш милаш бу дуьйцуш: «هم الذين لا يسترقون ولا يكتوون ولا يتطيرون وعلى ربهم يتوكلون», элира Делан Элчано. Оцу нехан сифаташ хьахдира боху Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, милаш бу уьш аьлла. Уьш бу хьуна, элира Делан Элчано, لا يسترقون, шайна вон хилча, шайна Къуръан дешахьара бохуш, дарба лоьхуш ца лела хьуна уьш. ولا يكتوون، ولا يكتوون, кхузахь дуьйцуш долу дарба Къуръан дешар ду шуна. Кхузахь дуьйцуш долу дарба молхи дарба дац, молхи дарба вайн ма-хаъара, цхьа галдаьлла хӀума а доцуш, лаха йиш йолуш ду, наоборот, Делан Элчано лаха аьлла ду иза. ТӀаккха кхузахь дуьйцуш дерг Къуръан дарба ду шуна. Цара шайна Къуръан дешахьара бохуш, лела ца лела уьш, боху Делан Элчано. Уьш Далла тӀе болх буьллуш, Къуръан тӀехь шаьш Къуръан доьшуш, шайна тӀехь болх беш хуьлу боху ду иза, Далла тӀе болх буьллу боху ду иза цара. ولا يكتوون, шайна чов хилча, цара и чов яга а ца йо хьуна, боху Делан Элчано. И ягош хилла хьалха, и сиха тоелийта, я сиха и лазар дӀасацийта, ягош хилла, ягор дика дац, чов ягор дика дац. ХӀунда аьлча иза цӀарца Ӏазап дар ду иза. ТӀаккха ولا يتطيرون боху. Цара а, масалан, цхьа хӀума гича, цунах цхьа вон дог-ойла хуьлуш, суеверие олу цунах гӀазкхийн маттахь. Масалан, цхьа Ӏаьржа къиг гича, я, масалан, деса ведар гича, я, масалан, Ӏилша нуй гича, и хӀуманаш царна бен ца хета. Цара цу хӀуманах теша а теша лелаш бац уьш, боху Делан Элчано. Уьш Далла тӀе болх буьллуш бу боху ду иза. Оцу хӀуманашах тешаш бац уьш. Оцу суевериех тешаш бац уьш. ТӀаккха и цхьа вон признакаш ю бохуш, я цхьа саг гича новкъа ца волуш, я цхьа саг гича, наоборот, новкъа волуш, и хӀуманаш а ца леладо цара боху. وعلى ربهم يتوكلون. Муха бу уьш? ТӀаккха кхо хӀума хьахдира Делан Элчано. Къуръанца шайн дарба де бохуш, дарба ца лоьху цара. ТӀаккха шайн чов ягича, чов йича, чов ягош, и хӀума ца леладо цара, тӀаккха суеверничи ца до цара. И тӀаккха وعلى ربهم يتوكلون. Шайн Далла тӀе болх а буьллу-кх цара. Шайн муьлхха хӀуманна тӀехь шайн Далла тӀе болх буьллу цара. И нах, и хӀун боху ду иза? Тавхьид чӀогӀа хилар, Дела цхьаъ вар чӀогӀа хилар, Далла тӀе болх биллар чӀогӀа хилар, Делаца юкъаметтиг чӀогӀа хилар ду и цигахь гойтуш дерг, оцу хӀуманша бахьана а хилла, и нах Ӏазап доцуш, я барт-хаттам боцуш, ялсамани чу гӀур бу аьлла-кх Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, шен умматах. Цундела вайна оьшург хӀун ду? Вай Делаца йолуш йолу юкъаметтиг, АллахӀца йолуш йолу юкъаметтиг чӀагӀо еза вай. Вай массо а хӀума вахар, вар, тӀе болх биллар, дехар, массо а хӀума а вай АллахӀца доьзна хилахь, АллахӀе доьхуш, АллахӀца юкъаметтиг вай чӀогӀа хилахь, вай Делаца йолуш йолу юкъаметтиг дика хир ю. Вай цхьа а Ӏазап доцуш, я хьесап а доцуш, ялсамани чу даха лаахь, Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, бохуш долу сифаташ кхочушдан деза вай. والحمد لله رب العالمين.